sound. Sound. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Atyu tana pu king kasiam a aldo nobena kang Apung Mapamakalulu. King kekatamu pung panalangin, iyabe tala ding magpasalamat. Petronila Santos and family, Mr. and Mrs. Nick Evin Goson and family, Marlene Mendoza, Paul Lilibet Almentado, Mr. and Mrs. Rodencio and Daisy Gonzalez and family, Norma Ignacio, Risa Serrano and Mario Ruth Tresvalles, Binda Villafania, Ned Patrick Reyes and family, Grace Di Macali and family, Julie Santos and family, Regina Dizon, Diosdado and Serge Di Macali and family, Beliasar and Amparo Canda and family, Wilfredo and Agnes Alba and family, Reynaldo and Malu Sampang and family. Special intention, Florencia de la Cruz, Antonio and Jose Kayanan and family, Wilfredo and Arlene Cortez and family, Perez and Duya and family, Juby Pestin and family, Harry Diaz and family, Joy Pastikhan and family, Debbie Ann Maluntag, Dave Inclarin, Cesar and Jocelyn Maluntag and family, Nelia Santos and family, Terry Teddy Jordan Kayanan and family, Adela Di Macali and family, Lolita Duro and family, Titas Mardis Delicacies, Ray and Dang Martinez, Dang Salva and family. Special intention, G and Enrica Manaloto and Gerard Manaloto, Luz Diaz, Charmaine Bungot family, Clarice Cunan and family, Carmela Delia and family, Jane Canda and family, Nimpa Ramos and family, Merlin Tuason, Merlin Mayati, at ding sablang kaladua pu, Monsignor Tans Panlilio, Larry Sarmiento, Ruben, Tito, Cristina, Rosita, Eufrasinia, Ramon, Evelyn, Allen, Reynaldo, Carmelita, Marcelino, Faustino, Estrelita, Franklin, Estela, Hipolito, Leslie, Benjamin, Allen, Mirna, Gerardo, Francisca, and Romeo. Magnobena tana pu. Talakad ta pu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Amen. Kapatad, makatipun tamu at makapaligid keni king milagrosung rebultu nang Apung Mapamakalulu keni king pisamban, para parangalan taya at manyawad king kayang bendisyon. Dapot bayu pu ing sabla, manyawad ta pang pakalulu at kapatawaran king Dios. Jesus ko, mibait ka, busal ning kasakitan, bang keta iligtas me tau king kasalanan. O Jesus ko, maniwala ku keka, Anak na ka ning tune Dios a mayupaya. O Jesus ko, ikang mengabus kanaku, biklat mong pasbul ning banua karing sablang tau. Jesus ko, yang pusu mu mamuya't pakumbaba, makabibidyang suksuk, malamya't maganaka. O Jesus ko, ika ing alimbawa, ninuman ing tuki keka, pusan na ning krus na. Ing ketasan, alabanan ku sana, alabanan ku sana, kalupa ning keka. Jesus ko, migtalipanpan ka king aske ning tinape, ninumang mangan keka, e ne tumakut mate. O Jesus ko, ika ing tune grasya, ninuman ing tanggap keka, mie yang alang angga. O Jesus ko, tanggapan mu ke sana, makiabe king kayarian mu, mangga man king mangga. Siklaud tamu pu. Panalangin ning kapanisian. Kaluguran kung Ginu, yaku ing meging sangkan ning kekang lasa at kamatayan. Yaku a mistulang makasalanan, ing mamakibatan king malungkut mung pamaglakbe king taluktuk ning Kalbaryo. Yaku ing mekapasari king lumbe, kalungkutan at sukal a lub ning banal a Indu mu, ding kakaluguran mu talagad at pati na ing mabilug a ketawan. Mikaluku ya sanang malusak king pusu ku kaniting kaisipan a anti kanini. At iti sampa mibule, agyagana ku king tune lungkut at karing kasalanan ku, at pamagtantung matibe king bayuan ning bie ku. Iti sang kapigaganakan, kabang gagawan ke iting nobena, gawa na kung antimong anak, a malating biasang makiapus karing kekang panugali, matapat king pamaglapit keka, at biasang manatiling mabibie king grasya mu. Amen. Panalangin para karing masakit at karing magkakasakit, lalung-lalu na pu retang meyawa na king COVID-19. Ginung Jesus, ing ari at sentru ning pusu ku, nyo makasiklaud kami karing malabitis mu, magparalam pu king kekang kasaupan para karing masakit at ding anggang magkakasakit king miyayaliwang kapagsubukan at kasakitan. Paintindi mu sa karela na ing kapagsubukan keti king yatu, metung yang masalang tanda ning kekang lugud. Uling ing kasakitan ya ing panyubuk mu karing talagang malugud keka. Dinan mu sanang sikanan lub magdala king karelang kapagsubukan king mitmung tetagan at kapibabatan, antimong kapaglarinan karing kasalanan, at para king lalu mung ikapuri at ikaligaya. O nung arapat ku mu sana ing makirake king lasa mu at kamatayan, ba ku naman sanang subling mie kambe mu king mitmung kaligayan, bang keta, nung mapupus na ing pamaglakbe ku keti king karinan ning lua, apurian da ka kambe ring anggang malugud at tinuki keka, angga king kapupusan mabie kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Talakad ta pu. Jesus yang lunas king kasakitan, ya ing pakibat king kailangan, ya ing mamakalaya Magsilub tamu pu para king litanya ning Pasyon, para kang Apung mapamakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a miyaklung king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santa Trinidad a metung a Dios, pakaluluan mu kami. Jesus, king alang anggang kabiasnan, pakaluluan mu kami. Jesus a misali king alagang 30 pirasung pilak, pakaluluan mu kami. Jesus makasakab king gabun king pamanalangin, pakaluluan mu kami. Jesus pepasiknangan na ka ning metung a anghel, pakaluluan mu kami. Jesus, king pamagingalu mu mibabad kang pawas at daya, pakaluluan mu kami. Jesus, pigtaksilan nang Judas kapamilatan na ning metung a uma, pakaluluan mu kami. Jesus, ginapus ding sundalos, pakaluluan mu kami. Jesus, pisawili ring keyang alagad, pakaluluan mu kami. Jesus, a dela da kang Ana at Caifas, pakaluluan mu kami. Jesus, a tingpaling na lupa ning metung a sundalos, pakaluluan mu kami. Jesus, penganyaya ring mangaralam a saksi, pakaluluan mu kami. Jesus, miyatulan kamatayan agyang ala yang kasalanan, pakaluluan mu kami. Jesus, pigluran da ka, tikpan da mata, pakaluluan mu kami. Jesus, lingad nang mekatatlung Pedro, pakaluluan mu kami. Jesus, a mibie kang Pilato, pakaluluan mu kami. Jesus, pikasaman at piglibak nang Herodes, pakaluluan mu kami. Jesus, a makaimalan maputi, pakaluluan mu kami. Jesus, piglibera ka kang Barabas, pakaluluan mu kami. Jesus, a mengagapa king makatakut a barug, pakaluluan mu kami. Jesus, a mengagasgas pauli ning kasalanan tamu, pakaluluan mu kami. Jesus, kilala ra anting metung a leprosuan, pakaluluan mu kami. Jesus, pepaimalanan dang metung a batang purpura, pakaluluan mu kami. Jesus, mikoronang suksuk, pakaluluan mu kami. Jesus, pemarug da buntuk king metung a timbu, pakaluluan mu kami. Jesus, inaud dang ipaku king krus ding Judios, pakaluluan mu kami. Jesus, a mibie king kaburian ding kasalang, pakaluluan mu kami. Jesus, a migkarga king beyata ning krus, pakaluluan mu kami. Jesus, a midala king pipatayan antimong mamung kordero, pakaluluan mu kami. Jesus, libasan da kang alang lunas, pakaluluan mu kami. Jesus, a mipaku king krus, pakaluluan mu kami. Jesus, piglibak da ring mangarawak a dapat, pakaluluan mu kami. Jesus, a mengakung paraiso ketang sinising tulisan, pakaluluan mu kami. Jesus, a menibala kang indu na kang San Juan antimong anak na, pakaluluan mu kami. Jesus, a minapse king mipaimburisan ya king Ibpa, pakaluluan mu kami. Jesus, king kawan na dininan deng aslam leukan at du, pakaluluan mu kami. Jesus, a pepatutu king sablang mesulat, metupad na, pakaluluan mu kami. Jesus, a pepaubaya king kayang Espiritu king gamat ning Ibpa, pakaluluan mu kami. Jesus, a mapamintu angga king kamatayan king krus, pakaluluan mu kami. Jesus, a meulu king metung a tandus, pakaluluan mu kami. Jesus, a memarayan king pamikasala tamu, pakaluluan mu kami. Jesus, a mikuldas king krus, pakaluluan mu kami. Jesus, a sinubling mebie ibat king kamatayan, pakaluluan mu kami. Jesus, talapamilatan mi king Ibpa, pakaluluan mu kami. Jesus, a mibudbud king Banal a Espiritu karing apostoles, pakaluluan mu kami. Jesus, a peparangal kang indu na matas karing mabie ampong mengamate, pakaluluan mu kami. Jesus, a makalukluk wanan ning Ibpa, pakaluluan mu kami. Jesus, a migtagumpe king kasalanan at kamatayan, pakaluluan mu kami. Pakalulu ka. Ikabus mu ke, Ginu. Pakalulu ka. Pakiramdaman mu ke, Ginu. King sablang marok, ilisya mu ke, O Jesus. King sablang pamikasala, ilisya mu ke, O Jesus. King kamua, sama at marok a kapagdasan, ilisya mu ke, O Jesus. King gera, danup, COVID-19 at aliwa pang pesti, ilisya mu ke, O Jesus. King sablang panganib ning kaladua at katawan, ilisya mu ke, O Jesus. King alang anggang kamatayan, ilisya mu ke, O Jesus. Kapamilatan ning kalinis-linisan mung pangakagli, ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning kekang makapagmulalang pangabait, ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning mapagkumbaba mung pangasirkumsisyon, ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning kekang pangabinyag at pamagayunu, ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning kekang paminapat-dapat at pamagbante, Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning pangabarug at pangaputungang koronang suksuk. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning kalukan mu lua at kalubasan. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning kakamal-kamalan mung kamatayan king krus. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning pangasubli mung mebie at pamaitas banua. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning pamitubud ning Banal a Espiritu. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning upaya mu antimong Mesias a Talapangabus. Ikabus mu kami, O Jesus. King aldo ning pamanukum. Ipanigapu mi pakiramdaman mu kami. Ikaming makasalanan. Ipanigapu mi pakiramdaman mu kami. Bang keta parangisan. Ipanigapu mi pakiramdaman mu kami. Bang keta patawaran mu kami. Ipanigapu mi pakiramdaman mu kami. Bang keta ipagkalub mu kekaming mataktak a pamanisi. Ipanigapu mi pakiramdaman mu kami. Bang keta itugtug mu sa karing pusu mi ing grasya ning Espiritu Santo. Ipanigapu mi pakiramdaman mu kami. Bang keta ingatan mu la at palabungan ding kapulungan king banal mung lagyu. Ipanigapu mi pakiramdaman mu kami. Bang keta pagkaluban mu keng tune kapayapan. Ipanigapu mi pakiramdaman mu kami. Bang keta manatili ke sa king grasya at banal a kasuyuan keka. Ipanigapu mi pakiramdaman mu kami. Bang keta iligtas mu kami king marok a pamisip, king tuksu ning demonyo at alang anggang parusa. Ipanigapu mi pakiramdaman mu kami. Bang keta makapakianib ke sa karing banal. Ipanigapu mi pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan mi. Ikabus mu ke, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan mi. Ikabus mu ke, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan mi. Ikabus mu ke, Ginu. Sasamban da ka, O Kristo, at layung pupurian. Pauli ning mal mung Santa Cruz, inatbus me ing yatu. Manalangin ta ngan pu. Mayupaya at alang anggang Dios, tinubud ming kabubugtungan mung Anak, bang iligtas ne ing yatu, at birian mung mayaplak ing kamua, kapamilatan na ning kayang daya. Ipagkalam mi king balu mi sanang pakamalan ing alaga ning kekang kaligtasan, at king uli na, ipalwalu mu kami keti king yatu, king sablang dewa ka ning kapanaunan ngeni. Bang keta karing banua, malyari keng mitutula king bunga ning alang angga. Iti aduan mi king lagyu nang Jesucristong Anak mu, a mabibie magari kayabe mu, mangga man king alang angga. Amen. O kaluguran kung Jesus, kanakung Dios at Ginu, malunus na ka sana pu kening naping kaladua ku. Nanu pin mo ing kabaldugan ning tula keting karinan? Nung tauling oras ning bie ku, magdusa ku king impyerno. Panalangin a pamupus. O Jesus, ume mu neng ibie ing bendisyun mu kekaming anggang mitipun keni king pisamban. Pagamu-amu mi keka king panabang mu sa king balang metung kekami ing grasyang tutu ming kailangan. Sabian tamu pu ing kayaduanan at panalangin tamu kang Apu. Panandaman da naman sana detang kaladua da retang maliligalig a e mipunta keti. Mananu na sana ing bendisyun mu milaganap kekami ngan. Deta sanang kalulung makasalanan, miyaktangan la ngan king sala mu, balang miyagyag magbalik lub keka. Paburen meng kadayat malatan dinan mung lunas, at pamatulan ding kaluguran a makarayu kekami, a makipag-obra, magsumikap alang tutul para king kinabukasan ding karelang pamilya. Ipanalangin mi la pu't bendisyunan yu ngan pu ding anggang makipagsapalaran king aliwang bansa. Asadsad da sa pu ing obra da at balu dang tanggapan ing nanumang planu para karela. Jesus, a kekeng Dios at mengabus, makalangan makaburul ngening tatangalan mi. Ngeni pu mamun na kami at lakwan da na ka. Dapot bakal ming muling alaala na ning lugud mung sinugat mi. Dalawan da kang pasibayu at lalakwan mi la ring kalulung pusu mi keka. Balang tibuk da, ipasyag da sa king kaluguran da ka, migit king mismung bie, at magnasa kaming mikapanahun pang antimong iti. Bendisyunan mu kami bayu kami mako, Jesus. Bendisyunan mu la naman ding pibale-bale mi, ing kekeng kararaptanan. Bendisyunan mu ding mal king bie mi, ding kakaluguran mi, at pati na ring kasalang mi. Amen. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya pu ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi na. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Apung mapamakalulu. Pakaluluan mu kami. Apung mapamakalulu. Pakaluluan mu kami. Apung mapamakalulu. Pakaluluan mu kami. Ginu, gawan mu kung dalan ning kekang kapayapan. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. Nung nukarin ing pamikasama, itanam ke ing lugud mu. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing kekang kapatawaran. Nung nukarin ing kapikakunuan, kasalpantayanan keka. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. Nung nukarin ing sablang kabiguan, itanam ke ing kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, itanam king kekang sala. Nung nukarin ing kalungkutan, itanam king kekang tula. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. Bendisyunan na katamu ning Dios a mayupaya, king Ibpa, Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamu pung pasariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu ri Mike and Maiden Torres, Almenanza Sarmiento family, Michael, Jane Christine, and Janelle Alfaro. Para king aldo nang kebaitan Noli Salonga. Para king special intention da ring Mexico RHU 2 staff at Winda Reyes. Para king malalagwang kapaldanan da ri Father Homer Policarpio, Angelo Bonus, Mirna Flores, Alma Bognot, Fe Kiambao. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Father Lorenzo, Domingo Senior, Domingo Junior, Ofelia, Carmelina, Carlito, Consuelo, Carmelita, Marby, Diosdado, at ding maldang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu at makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Kaniti pung kabisperasan ning piyesta nang Apu, Apung Mamakalulu. Pero bukas mu naman pu ing piyesta ning Assumption, ing nanya keng Tagalog ing Assumption, pangadala na banua ning Nuan a Birhen Maria, August 15. King aldo pung iti, gaganakan taya ing metung a martir, i San Maximiliano Maria Kolbe, memartir anyang panaun nang Hitler karin king Auschwitz, Poland. Nya ba tang ining abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa't pagkalungkutan ding kasalanan tamu, anyaran ta pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ginu, ika ing pepatawad king Jerusalem karing mangarinat at makasumami nang pemanyapat. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing sinabing e no malyaring pikawan yan ning tau ring pisan metung ning Dios. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing sinabing pipilit ming diborsyu uling mangasias ke buntuk. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning upaya at pakalulu, pigkalub mu kang San Maximiliano Maria Kolbe, a kekang martir, ing tagumpe babo ning pamailasa at kasakitan. Pasiknangan mu kami, ikeng magmasusi kaniting aldo ning kayang tagumpe, at saupan mu kaming magwagi babo ning dewakan a liligalig kekami. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu ngeni king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Pasibayu yang migsalita kanaku ing Ginu, ngana, Anak ning tau, ipakilala mu king Jerusalem ing makasumaming bagen depat na. Sabian mu king Jerusalem nung nanu ing sasabian na keya ning Ginung Dios. Mibait ka king labuad ning Canaan, metung yang Amoreo i tata mu, Hitita ya i ima mu. Kanitang mibait ka, ala metung man memutut king pusad mu, o menos, o menguskus asin, o memalut keka king lampin. Ala metung mang melunus keka, ban daptan no sa keka ing sanu pa man kareti. Kanitang mibait ka, ala metung mang mikaburi keka, miyugse ka king metung a malwalas a marangle. Kanita na ku man linabas at ikit da kang kaso-kaso king sarili mung daya. Makabalut kang daya at e ku ayamyam ing e ra ka iligtas. Peparagul da kang anti ing metung a malabung a tanaman. Meragul ka at mesikan, ampo mitas at meging metung kang dalaga. Masanting ya ing ubug ning salu mu, at makaba ka buak, dapot lubas ka. Inyang pasibayu kung linabas karin, apansinan ku, king dinatang na ing oras a sukat na kang malsinta. Binalut ke king kanakung imalan ing lubas mung katawan, at pengaku ku ing luguran da ka. Kesal da ka at meging kanaku ka, ngana ning Ginung Dios. Kaybat na nita, kinangwa kung danum at inos ko king dayang atyu keka. Kiskusan kung larung olibo ing balat mu. Pepaimalanan da ka king imalan a binurdahan. Dininan da kang sapatos a megawa karing pekamasanting diling balat. At dininan da kang aptas king buntuk a megawa king mapinung linen, at metung a balabal a megawa king seda. Pepasuluran da kang pulseras at kwintas. Dininan da kang singsing para king arung mu, at tingga para karing balugbug mu, at malagung korona para king buntuk mu. Pelamutyan da ka karing gintu ampong pilak, at parating misulud imalan a linen at sedang binurdahan. Mengan ka king tinape a megawa king pekamasanting a arina, at atin kang pulut panilan ampon larung olibo bang pagkabiayan mu. Alang kapara ing leguan mu, at meging metung kang reyna. Mibantug ka karing sablang bansa, uli na ning ganap mung leguan, uling aku ing pepalagu keka. Iti ya ing sasabian na ning Dios. Dapot gewa mung puhunan ing leguan mu at kabantugan, ban matudtud ka king siping na ning ninumang lalaking lalapit keka. Dapot pakundanganan ke ing kasunduan a gewa ku keka, inyang kayanakan ka. At kambe mu, gewa kung kasunduan a manatili king kapilan pa man. Patawaran ku ing sablang kasalanan a depat mu. Dapot e mu la kalingwan deti, at king dine mu, e me man akwang abuklat ing asbuk mu. Ing Ginung Dios ya ing magsalita. Amanu ning Ginu. Lipat ning mimua ka kanaku, ngeni pamatulan mu ku. Lipat ning mimua ka kanaku, ngeni pamatulan mu ku. Ing Dios yang talapagligtas ku, ya ing kakung panaligan, at ala na kung pitakutan na pa. Dirinan na kung sikanan, ya ing kanakung kaligtasan, nung makananung makibie tula king danum king mau. Lipat ning mimua ka kanaku, ngeni pamatulan mu ku. Pasalamat kayu king Ginu, maus kayu king keyang lagyu, ibalita yu karing sablang bansa ing depat na, ipamalita yu ban miparangalan yang lagyu na. Lipat ning mimua ka kanaku, ngeni pamatulan mu ku. Dalit kayu king Ginu, uli ning mangayap a depat na, pabustan yung iting balita miras karing sablang bansa. Pabustan yung ding balang metung king Sion, kulisak ya at dalit. Uling marangal ya ing banal nang Dios ning Israel, at manuknangan ya busal ning keyang memalen. Lipat ning mimua ka kanaku, ngeni pamatulan mu ku. Parangalan tayu pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Mata ku keka lang ibuklat, O Ginu, ban kaku lang akit ding makapagmulala nang katutuan ning kekang kautusan. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, linapit la kang Jesus ding mapilan a Pariseo at buri reng pakirakpan king pamagsalita na. Ngarang mengutang kaya, "Ipaintulut na ning kekatamung batas ing idiborsyu ne ning metung a lalaki ing asawa na, pauli ning isanu pa mang kasangkanan?" Mekibat i Jesus, "E ye pa wari abasa ing anti kaniting kasulatan? Kanitang kamumulan, ing miglalang gewa na lang lalaki at babai. At nganang sinabi, 'Uli na nita, lakwan ne ning lalaki tata na at ima na, at makiabe ya king kayang asawa, at ilang adua maging metung na la mu.' Inya e na la adua, nune metung na la mu. Uli na nita, e na la malyaring pikawanyan ning tau ring pisanmetung na ning Dios." Ngarang kinutang ding Pariseo keya, "Nung makanyan, bakit inutus nang Moises king ing lalaki dinan ne pang katunayan king pamikawani ra, at kaybat malyari na neng kawanyan?" Nganang Jesus karela, "Pepaintulut nang Moises ing adiborsyu yu la ring asawa yu, pauli na ning kesiasan yu buntuk. Dapot e makanyan kanitang minuna. Inya ngeni sasabian ku kekayu, ninuman ing midiborsyu king kayang asawa, samantalang iti e ne man migtaksil, at kaybat makiasawa ya king aliwang babai, mikakasala yang pamakipangalugud. At ing lalaking makiasawa king babaing kewan ya ning kayang asawa, mikakasala yang pamakipangalugud. Ngara ring alagad na keya, nung makanyan ing sukat tukyan tungkul karing miasawa, masanting pa ing e na makiasawa. Pekibat nang Jesus, e bala nang tau malyaring makatanggap keng sinabi yu, nune reta mung pagkaluban nang makanyan ning Dios. Uling miyayaliwa la ring kasangkanan nung bakit atin taung e makiasawa, atin e makiasawa uling katutubu ring makanyan. Atin mu namang e makiasawa uling ding aliwa sasarian da lang e makapakiasawa. At ding aliwa e la makiasawa alang-alang king kayarian na ning banua. Itang malyaring makatanggap kaniti, tanggapan na. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Gandang morning. Ilan po ba dito ang mga matandang dalaga? Pakitaas ang kilikili. Ilan yung mga matandang binatang tulad ko? No, kasi ito po yung ebanghelyo natin ngayon na pinapakita ng Panginoon ang pwedeng piliing estado ng isang tao, no? Bagamat tayo po parang bata pa lang, eh, minamatch na sa iba, no? Parang ang normal ay ang pag-aasawa. Pero hindi naman ganun, no? Isa lang ang pag-aasawa sa pwedeng piliin na estado sa buhay. No? At dito po, yan ang ating makikitang, maliwanag na makikita, no? Ang mga estado ng buhay na ito, para sa akin po, ay daan ng kabanalan. Ito'y daan ng pag-aayos ng pagkatao, no? Una na po, siyempre, yung pag-aasawa. Ang pag-aasawa ay hindi lang pagpapamilya, hindi lang para may makapareha sa buhay, o kaya magkaanak, no? May makasama hanggang sa pagtanda, hanggang sa pumuti ang iyong buhok, o kaya mawalan ng buhok. Kundi ang pag-aasawa ay daan ng kabanalan. Ito'y daan para ang isang tao ay lalong mapurihan, masamba, mapalapit sa Diyos. Kaya ang buhay pag-aasawa po, hindi lang pagpapartner para makabuo ng pamilya. Pagpapartner sa mga material at mga pisikal na pangangailangan, kundi ang pagpapamilya ay pagtutulungan ng mag-asawa para silang dalawa ay maging banal sa harapan ng Diyos. At madalas po yan ang nakakalimutan na sa mga mag-asawa. Kasi kung minsan, ang pag-aasawa ay parang pampalipas init lang sa mga iba. Na ibig sabihin, dahil magandang korte ng katawan ng isang babae o ng lalaki, kaya kung minsan, eh, yan ang attraction. Na kaya pag nawala na yung ganong itsura ng mag-asawa, naghahanap ng iba. Kasi parang sexual partners lang. Yun lang pala ang hanap. O kaya yung iba, eh, ang hanap pala yaya, no? Yung may magluluto, may maglilinis, may maglalaba, no? Eh, hindi naman po ganyan. Pero bagamat kasama yung pagtutulungan hanggang sa mga ganyang bagay, pero kung baka Tingiran taya. Kung titignan niyo po na maigi ang buhay pag-asawa, ito'y dahil nabuo ito sa dapat pagmamahalan ng isa't isa. Eh, tutulungan ng lalaki ang babae para lalong lumabas sa babae ang kabutihan. Matulungan pa ng lalaki ang babae na tumingkad lalo ang anumang magaling at kaaya-aya sa kanyang asawa. Ganon din ang babae. Sa tabi niya, dapat ang lalaki lalong umangat ang kanyang kabutihan at kabanalan. Kaya sila'y magtutulungan na hindi magiging masama ang isa't isa. Kaya pag nakakita ng babae na ang asawa niya ay parang napapariwara, o kaya napapasubo sa anumang makamundo at maling bagay, baluktot na bagay, yan ang asawa para akayin ang asawa na huwag malublob sa kasamaan. At ganun din ang lalaki. Dapat alisto siya na hindi maging masamang tao ang misis niya. Kaya ito po yung diwa ng pag-aasawa. Ito'y pagtutulungan. Dahil ang pakay nito ay hindi lang para magkapamilya, hindi lang magkaroon ng partner sa buhay, kundi may katuwang sa buhay Kristiyano, sa buhay na dapat ito ay alay at handog sa Diyos. May katuwang para ang bawat isa ay umangat sa kanyang buhay espiritual, sa buhay relasyon sa Diyos, pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. Amen? Kayo po bang mga mag-asawa, ganyan ba yung tingin nyo sa buhay pag-aasawa ninyo? Ano? Pero ito po ang kagandahan ng buhay pag-aasawa. Meron kang kapartner, tutulong para hindi mapariwara, bagkus umangat pa lalo ang relasyon sa Diyos, ang pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. Pero hindi lang naman po buhay pag-aasawa ang nakakabanal, no? Kaya dito, sabi ng Panginoon, no, mayroong mga talagang hindi pwedeng mag-asawa, no? At siguro ang tinutukoy niya ay yung mga may kapansanan, born with the, ano ba yung incapacitated ba na, may handicap, parang ganyan, no? Alam po natin, yung mga Down syndrome, ang tawag po na yun. Oh, yun, hindi pwede. Tsaka meron talagang ipinanganak na may kapansanan kagad. So, kahit ito, ay parang para sa Diyos, eh, ito na ang dadalhin nilang katayuan hanggang sa pagtanda. Kung bakit hinayaan ng Diyos na mayroong ganon, eh, siya naman ang lumikha sa atin. He knows best. No, alam niya ang kanyang ginagawa. No? Pero alam niyo po, sa mga ganon na may kapansanan, ang tawag ko dun eh, mga, they are baby forever. No? Mga baby sila forever. Ibig sabihin, inaalagaan, inaasikaso. Na, sa mga parokyang pinanggalingan ko, merong ganyan, no? Pero ang isang nakikita ko sa ganyan, eh, yung pag-aruga at pagkalinga ng buong pamilya ay nakatuon dun sa isa, no? Nagiging daan sa pamilya para sila'y magtulungan, na magbahaginan para sa isang ganong ipinanganak sa kanilang pamilya. Kaya para bagang sa akin pong pagninilay, eh, parang hinaya ng Diyos ito para turuan ang pamilyang lalong mabuklod at lalong mag-alab ang pagmamahalan, no? Sabi nga po ng iba, pag may ganyang mga ipinanganak sa pamilya, sabi ng mga matatanda, "Swerte la rin." Ano, yan, swerte. Na, kung ano man pong swerte, di ko alam kung sa pera o ano. Pero para sa akin, hindi swerte. Sila'y pinagpala na meron silang ganon. Kasi In the end, what matters most is that we love. At yung mga ganyan, eh, lalong umiinit, nakikita mo ang pagmamahal na natuturuan nitong mga ganyang may kapansanan. Pero hindi lang po naman yun ang estado sa buhay na hindi mag-aasawa. Meron talagang, halimbawa si Nestor. O, tala kang partner, Nestor? Na sinasadyang hindi mag-asawa. At saka si Kong Mario. I Jonathan, for sale ya po. Bagamat kung minsan yung iba, in despair siguro. No? No, o kaya baka iba yung orientation. No? Pwede rin yun, pero hindi ibig sabihin na pag ganun, eh, in despair ka na. Hindi ibig sabihin na loveless ka na. Ano, di pa ba meron tayong tinatawag na single blessedness? Na pag hindi nakapag-asawa, piliin na ito'y daan. Hindi turo para sirain ang buhay, magmukmok, at mag-self-pity, kundi ito rin ay daan tungo, kasi ito lang naman ang ating gustong patunguhan sa buhay. Ito lang naman talaga ang gusto nating direksyon sa buhay. Ang kabanalan, ang buhay natin maging laan sa Diyos. Kaya pag ganung hindi nakapag-asawa, ito yung piniling estado na sa pagpapabanal ng buhay. At ang dami pong mga ganyan, no? Yung ako po, meron akong ate, hindi nag-asawa. Pero ang kanyang buhay ay laan sa aming mga kapatid niya. Kaya pag ako'y nasa US, libre ako ng shopping. Marami po sa mga pari, meron silang mga kapatid na matatandang dalaga. Si Father Pep po, dadalawa pa. At sila yung mga, ang laking tulong sa aming mga pari. Dahil wala silang pamilya, kaming inaasikaso. No? So anyway, hindi po buhay kalungkutan ang maging single forever and ever. Kundi kahit din po yan, sa estadong yan, pwedeng paglingkuran ang Diyos at ang isa't isa. No? At siyempre po, yung bandang huli, dito, nasabi ng Panginoon yung mga tungkol sa hindi talaga, sinasadya nilang hindi mag-asawa, sabi niya, para sa kaharian ng Diyos. No? Ang Panginoon mismo po hindi nag-asawa kasi ang kanyang maliwanag sa kanyang, ang pakay ng kanyang buhay, ito'y ganap na paglilingkod sa Diyos. No? Si Saint Paul po, hindi rin, wala rin siyang asawa. Kaya he can go anywhere proclaiming God's good news. Dahil ang focus niya mismo ay ang Panginoon gusto niyang dalhin sa iba't ibang lugar, no? Ang pangangaral ng kanyang banal na salita. At siguro ganun din po sa aming mga ngayon, mga pari, mga madre. No? Sabi daw sa banal na kasulatan, malaking kasalanan di mag-asawa kasi inutos ng Diyos sa Book of Genesis. No, parang ang pag-aasawa, "Magpakarami kayo." Kami raw mga pari at madre, hindi kami nagpapakarami, nagpapakonti kami. No? Pero ito pong buhay namin, ang pagpaparami sa Book of Genesis, hindi lang naman pagpaparami ng bilang ng mga tao. Siguro pagpaparami ng kabutihan, pagpaparami na maikalat pa ang kabanalan. At para sa amin pong mga nagpari, nagmadre, Yan ang buhay namin, no? Isang tunay na iniwanan ang karangyaan sa buhay, ang pagpapamilya, para ang buong pagkatao namin, buong pag-isip namin ay dito masentro sa ganap na paglilingkod sa Diyos, no? Kaya hindi po namin tinatawag na profesyon ang buhay namin. Ako po bilang pari, hindi ako nagpari para meron akong hanapbuhay. Hindi ko po tinitingnang hanapbuhay ang aking pagkapari. At ang pagkapari din, hindi naman nagpari ako para magkapera, para magkakotse, para magka-house and lot. Sa totoo lang po, hindi ko man inisip yan nung ako'y nasa seminaryo, na magkakasasakyan, o kaya magkaroon ng magandang kumbento, o kaya magkaroon ng house and lot. Hindi ko po inisip. Magpahanggang ngayon, wala man sa isip ko yung ganyan. Kasi maliwanag sa akin bilang pari na ang buhay pagkapari, eh, talaga yung hindi 'to hanapbuhay, hanap kaluluwa. No? Ika nga, para sila'y idulog sa Panginoon. Kaya ito po'y mga estado sa buhay, kahit alin man dito, ay hindi sila para pangmakamundo, kundi lahat ay tungo, umuuwi sa Diyos. Lahat ay daan para ang bawat isa ay maging banal sa harapan niya. Amen. Atin pong idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na binibigyan ng kalayaan ng Diyos na pumili ng ating estado sa buhay, na ang lahat ng ito ay daan tungo sa kabanalan. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, pisanmetung mu kami king lugud, O Ginu. Pisanmetungan mu kami king lugud, O Ginu. Para king meto a balayan ning Dios, sana apalaganap da la at asane king bie ra ding aral nang Jesus dikil king ustu at marangal a pamibie-bie ning pamilya, ipanalangin ta king Ginu. Pisanmetungan mu kami king lugud, O Ginu. Para karing magsadyang kasal, mananu na sanang pakibaluan dang miyamasamas ing katungkulan dang tanggapan at iyagpang ing karelang paintungul a bie king kaburian ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Pisanmetungan mu kami king lugud, O Ginu. Para karing pamilyang Kristiana, sana manatili lang tapat king metung at metung, midamayan king tula at kasakitan, at mibie-bie king pamisanmetung at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Pisanmetungan mu kami king lugud, O Ginu. Para kekatamu ngan makatipun king pamagmasusing iti, sana adayun taya ing pamapairal at makakristianung tuntunan at gawi king pamibie-bie at ingatan ing dangalan ning pamilya laban karing maling kaisipan, ipanalangin ta king Ginu. Pisanmetungan mu kami king lugud, O Ginu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Tanggapan na sa ning Ginung Dios, dana kapasalamatan ning balang metung kekatamu. Pakiramdaman ing special intention ning buhay, marriage encounter presentation, kambe nang Aileen Aquino. Ating intensyon da pa rin sablang papangadi king balang metung kekatamu. Yuli no sana king kayarian a maligaya ring sablang kapatad tang meyangu na bie. Lalu-lalu ing talasuyu nang i Monsignor Lorenzo at i Father Lorenzo, i Father Larry, Domingo Senior, Domingo Junior, kambe nang Augusto. Manalangin tamu king Ginu. Pisanmetungan mu kami king lugud, O Ginu. O Ibpa ming malugud, birian mu ing mibait ing kekang Anak, ban mikatawan tau, at mipailalam king pamaningat di Jose at Maria. Maging uliran mi sana ing alimbawa ning banal a pamilya ning Nazaret. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makiabe tamu pu king dalit king pamagkanta king kalingayan. Tanggapan me sana, Ginu, iting yayain. Tanggapan me, O Ginu, iting sakripisyu. Ing dewing maluka, malugud ingatan, pamanis itang tanggapan, Ginu, patawaran. Tumingit ka, Ginu, kening panigapu. Karing magdulap keka, pagkalam ing grasya. Tanggapan me sana, Ginu, iting yayain. Tanggapan me, O Ginu, iting sakripisyu. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, panuanan mu sana at papagbanalan dening kekaming ain. Mananu na sanang iting daun katmuan no ring pusu mi king lugud a minie tagumpe kang San Maximiliano, babo ning sabla nang kasakitan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti, parangalan mi la ring kekang santo a mitagulaling king bie ra kang Kristo, alang-alang king kayarian ning banua. E mu nanung lugud ing papakit mu kekami kabang ausan meng pasibayu ing ketawan king mumuna nang kalinisan, at agkatan mu keng takman keti king yatu karing kalam ning tutuking bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mitmu ing banua at ing labuad kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ing daratang, nuan, nuan king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ing daratang, nuan, nuan king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ing daratang, nuan, nuan king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ing daratang, nuan, nuan king lagyu ning Ginu. Aping banal o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, nganang, kunan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, kunan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang esposo, kayabe ring apostol, at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king amanu ning Talapangabus at miyubug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tamu pu ngening waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka. Dapot mana mu at kumayap na ku. Lako me palaman pa, no? Lako me palaman. Pot ni bat-bat lako. Balik mu pa king kaya. Balik mu pa kami. Katawan nang Kristo. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu ban pangadyan ing dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu mang espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. Itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi ing antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa, ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban mag-obra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mung kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunumanan nang Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque, ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia, ipanalangin mu kami. San Agustin, ipanalangin mu kami. Santa Monica, ipanalangin mu kami. San Maximilian Kolbe, ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ibie ra sana kekami deting misteryos a tinggap mi ing espiritual a tetagan a miyubug kang San Maximiliano Maria Kolbe, ban maging tapat kami king kekang kasuyuan at managumpe king kasakitan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ning kapagmasusyan tamu, meta na ngeni luguran ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Ginu, dakal a salamat, karing amanung mabibie, magyasak kesang deti dake, karing balang taung mabibie, maging dalan kesa ning kapayapan, balen mu pagayapan. Ingatan mu ke ngan at pasiglaman, ating dapat mu yang gawan. Ginu, dakal a salamat, karing amanung mabibie, magyasak kesang deti dake, karing balang taung mabibie, magyasak kesang deti dake, karing balang taung mabibie. Marakal pu salamat, mayap a oras kekayu ngan. Magandang araw po, maraming salamat. Mimingats. Physical distancing.